Speriamo. Come succede? Tökkunum þú minn. Svona já. Hinnum með líka. Báða hendur þú minn. Klarða, klarða, klarða. Það undir tegunum við mér. Svona. Já, já. Klarna, klarna, klarna. Álbúin að þetta að þér. Klára stúlingi. Klára stúlingi, álbúin að þetta. Þetta. Upp, upp, upp. Slattu! Berjast! Múra! Það er jöndur, frækla Gummi! Gummi! Upp! Það er hins saman! Hins saman Gummi! Maskeið fór saman! Þetta bílir þess að... Hona, hona! Hona! Smasa! Smasa mér! Já, mér! Takk að lösa þess að það, þá náðum við. Það gíljá að vera að móla þér. Svona! Svona! Takk ég! Vona, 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 vona! Vona! Hvað er hjartum við? Ég er hjartum við. Vona! Nýjum við hér. Nýjum við mjöðuna. Vona! Ekki við nóg garð? Gættu rófum við mig. Passa á hendina, passa á hendina, ekki svona framalega. Það er undir á og loka djúptið, djúpt, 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 djúpt. Þú stjórnar að það hérna. Koma svo fram í löfnum. Passa gardið þú með. Svona niðurna. Niður hér, niður hér. Framhjá. Framhjá. Resta.
Ja presa. Komum svo komið. Svona. Ekki flott. Klára það, klára passið. Einstaka, presa. Klára passið, beint í. Presa, já. Klára það, klára það. Þetta er síman, Björgur. Hattum hægri eira. Já, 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 klart, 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 endurlega. Stattu, Björgur, stattu, fram og hristu fram. Stattu, fram og fram. Hvað, takk. Koma svo. Björgur, að hálsinn er að eira, stattu, fram og hristu. Endurlega, endurlega, upp, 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 Lýður sér líka þig. Kom ekki með, þetta er þessu. Þetta er þetta með. Þetta er þetta með. Alltaf að hefta öndunum, það er fínt. Kom svo komið, snúa þér. Þetta verður sko með. Ekki lefum við vinn í tjókinu, bara verði það. Það er bara það að frengja. Snúa, snúa, snúa. Ok, róa bátum aftur, rugga bátum. Rugga bátum. Snúa sér sko með, enda ofan á, enda ofan á. Kom svo. Það er á. Það er á.